Im Sibenik-Archipel, so nah am festen Land, Ušibenskom Archipelagu, tako blizu kopna, liegt eine Insel, die man prvić nennt, vom Schicksal einst gesandt. Leži otok koji zovu Prvić, od sudbine davno poslan. Vom Frühlingsgott der Slaven rührt ihr Name wohl her. možda mu ime potječe od slavenskog Boga proljeća. Oder weil sie die erste ist, die man sieht auf dem Meer. Ili zato što je prvi kojeg ugledaš na moru. O Prvić, Insel aus Stein und aus Salz. O Prviću, otoku od kamena i soli, Wo die Geschichte im Wind der Adria schallt. gdje povijest odjekuje U vjetru Jadrana. von Fausts großen Träumen und der Not der Flucht. Po Faustovim velikim snovima i nevolji bijega. Ein Juwel in der Stille, In der felsigen Bucht, Dragulju tišini. u kamenitoj uvali. Als die Türken nahten und das Feuer hell brannte, Kad su se Turci bližili, i vatra jarko gorjela. flohen die Bauern von Srima, suchten schützende Kante. Bježali su težaci sa Srime, tražili zaklon na obali. In Schepurine und Luka bauten sie ihr neues Heim. U Šepurini i Luci gradili su svoj novi dom, Während Šibenik Sadelvillen setzte in den Olivenhain. dok je šibensko plemstvo Die Salo ljetnikovce u Masliniku. In der Hitze des Sommers, als Kind Faust hier verweilte, u ljetnoj žegi, doch jedete Faust ovdje boravilo. dachte Brücken und wie man durch Wolken eilte. Izmislio je mostove I kako hitati kroz oblake. Der Fallschirm sein ewiges Werk, Homo volans. pa dobra njegovo vječno djelo. Ein Erfinder, ein Bischof, ein menschlicher Berg. Izumitelj, biskup, Ljudska gromada. vom Franziskanerkloster klingt die Glocke so fern. Iz Franjevačkog samostana zvono zvoni u daljini. Die glagolitische Schrift der den ewigen Herrn. Glagolsko pismo slavi vječnoga gospodina. Im Zweiten Krieg war Widerstand ihr Gebot. U drugom ratu opor je bio njihov zavjet. Gegen Faschismus und fremde drohende Not. Protiv fašizma i tuđe Prijeteće nevolje. Nun wandeln wir heute auf den Spuren von Faust. danas koračamo Faustovim štopama. Wo die Meeresbrise durch die Gassen noch braust. Gdje morski povjetarat Još uvijek huči kalamar. ein Denkmal aus Stein. Eine Geschichte so reich, Spomenik od kamena. povijest tako bogata. Prvić, Du bleibst dir auf ewig gleich. Prviću, ostaješ zauvijek isti.